Шоай дегӀамаш дӀакъайладаьхе, хоза хила кхалнах, Дала дукха доахадий шо. А ялсмала гӀоргда шо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дегӀамаш оаш дӀакъайла ца доахе, Дала ялсмален хьачукхетаргма яц шоана. Фуд вайна дер да? Ва къонахий, гӀайрат хила кӀеззига де шоай динца. Ревность хила шун цӀагӀара даар ма буллий уж кхалнах, вай цӀагӀара даар буллий уж. Вай духар тӀадувха цу кхалнаха. Цхьаккха скромность йоацаш, цхьаккха де воаш фу лелаю ца ховш. Хьайбах тардала йиш яц вай. Ай, вай ханаш йоккха ма яц вай ханаш. Укх сахьте довргда вай, Далла духьал оттаргда вай. МалагӀа сакъердам ба вайна безар? Из дегӀ къе гучадаьккха, малагӀа сакъердам ба цу кхалнаха безар? Укх сахьте дегӀ дохкалургда, лаьтта Ӏочувулларгва хьо каш хьадаьккха. Далла духьал гӀоргда вай, дерригаш Дала хоаттаргда вайга ший дин. Иззал ший динца гӀайрат йоацаш хила мегаргвац саг.